ce besoin de s'unir après le départ des étrangers. Oh, toi que l'univers adore. Oh, toi qui maudis l'univers. Fortune, dans la main, du couchant l'aurore, dispense les lauriers, les sceptres et les fers. Ton aveugle courroux nous garde-t-il encore des triomphes et des revers? Nos malheurs trop fameux proclament ta puissance. Tes jeux furent sanglants dans notre belle France. Peuple mieux instruit, mais trop fier de ses droits, sur les débris du trône établit son empire. Poussa la liberté jusqu'au mépris des lois, et la raison jusqu'au délire. Bientôt au premier rang porté par ses exploits, le roi nouveau brisa d'un sceptre despotique les faisceaux de la République, tout dégoûtant du sang des rois. Pour affermir son trône, il lassa la victoire d'un peuple généreux prodigua la valeur. L'Europe qu'il bravait a fléchi sous sa gloire. Elle insulte notre malheur. C'est qu'ils ne vivent plus que dans notre mémoire, ces guerriers dont l'honneur a moissonné la fleur. Ô désastre, ô pitié, jour à jamais célèbre, où ce cri s'éleva dans la patrie en deuil. Ils sont morts, et Moscou fut le flambeau funèbre qui prêta ses clartés à leur vaste cercueil. Ces règnes d'un moment et les chutes soudaines, de ces trônes d'un jour l'un sur l'autre recroulant, ont laissé des levains de discorde et de haine dans nos esprits plus turbulents. Cessant de comprimer la fièvre qui l'agite, le fier républicain, sourd le son du temps, appelle avec fureur, dans ses rêves ardents, une liberté sans limite. Mais cette liberté fut féconde en forfait, cet océan trompeur qui n'a point de rivage, n'est connu jusqu'à nous que par de grands naufrages dans les annales des Français. Que nos mots, direz-vous, nous soient du moins utiles, opposons une digue aux tempêtes civiles. Que deux pouvoirs rivaux, l'un émané des rois, l'autre sorti du peuple et garant de ses droits, libre et dépendant, offre au rang suprême un rempart contre nous, un frein contre lui-même. Vainement la raison vous dicte ses discours. L'égoïsme et l'orgueil sont aveugles et sourds. Cet amant du passé que le présent irrite, jaloux de voir ses rois d'entraves dégagés, le front baissé, se précipite sous la verge des préjugés. Quoi? Toujours des partis proclamés légitimes, tant qu'ils règnent sur nos débris, l'un par l'autre abattus, proscrivant ou proscrits, tour à tour tyrans ou victimes. Empire malheureux, voilà donc ton destin. Français, ne dites plus, la France nous est chère. Elle désavouerait votre amour inhumain. Cessez, enfants ingrats, d'embrasser votre mère pour vous étouffer dans son sein. Contre ses ennemis, tournez votre courage. Au conseil des vainqueurs, son sort est agité. Ces rois qui l'encensaient fiers de leur esclavage vont lui vendre la liberté. Non, ce n'est pas en vain que sa voix nous appelle. Et s'ils ont prétendu, par d'infâmes traités, imprimer sur nos fronts une tache éternelle, si de leurs doigts superbes ils marquent les cités, que veut se partager une ligue infidèle, si la foi des serments n'est qu'un garant trompeur, si, le glaive à la main, l'iniquité l'emporte, si la France n'est plus, si la patrie est morte, mourons tous avec elle, ou rendons-lui l'honneur. Qu'entends-je? Et d'où vient cette ivresse qui semble croître dans son cours? Quel chant, quel transport d'allégresse, quel bruyant et nombreux concours. De nos soldats la foule au loin se presse. De nouvelle ardeur leurs yeux sont embrasés. Plus d'anglais parmi nous, plus de jougs, plus d'entraves. Lavez plus fièrement vos fronts cicatrisés. Ouais, l'étranger s'éloigne. Ouais, vos fers sont brisés. Soldats, vous n'êtes plus esclaves. Reprends ton orgueil, ma noble patrie. Quitte enfin ton deuil. Liberté chérie, liberté, patrie, sortez du cercueil. D'un vainqueur insolent méprisons les injures. Riches des étendards conquis sur nos rivaux, nous pouvons à leurs yeux dérober nos blessures, en les cachant sous leurs drapeaux. Voulons-nous enchaîner leurs fureurs impuissantes?
Soyons unis, Français, nous ne les verrons plus, nous dicter d'Albion les décrets absolus, arborer sur nos tours ces couleurs menaçantes. Nous ne les verrons plus, le fronçin de laurier, troublant de leur aspect les fêtes du génie, chez Melpomène et Polymnie, usurper une place où siégeaient nos guerriers. Nous ne les verrons plus nous accorder par grâce une part des trésors flottant sur nos sillons. Soyons unis, jamais leurs bataillons de nos champs veillés ne couvriront la face. La France dans son sein ne les peut endurer et ne les recevrait que pour les dévorer. Ah, ne l'oublions pas, naguère, en ces plaines où le sort nous abandonna, nous n'avions pas porté des armes moins romaines qu'aux champs de Rivoli, de Fleurus, d'Iéna. Mais nos divisions nous y forgeaient des chaînes. Effrayante leçon qui doit tenir nos cœurs. Par des liens indestructibles, le courage fait des vainqueurs, la concorde des invincibles. Henri, divin Henri, toi qui fus grand et bon, qui chasse à l'espagnol et finit nos misères, les partis sont d'accord en prononçant ton nom. Henri, tous tes enfants font un peuple de frères. Ton image déjà semble nous protéger. Tu renais. Avec toi renaît l'indépendance. Ô roi le plus français dont s'honore la France, il est dans ton destin de voir fuir l'étranger. Et toi, son digne fils, après 20 ans d'orage, règne sur des sujets par toi-même ennoblis. Leurs droits sont consacrés dans ton plus bel ouvrage. Ouais, ce grand monument, affermi d'âge en âge, doit couvrir de son ombre et le peuple et l'hélice. Il est des opprimés l'asile impérissable, la terreur du tyran, du ministre coupable, le temple de nos libertés. Que la France prospère en tes mains magnanimes, que tes jours soient sereins, tes décrets respectés, toi qui proclames ces maximes. Ô roi, pour commander, obéissez aux lois. Peuple, en obéissant, sois libre sous tes rois.